O kahini starting o kaisa gramo bwrwirokno emon khai torchar khlaio uansukui simayamo hai khlaiano hinui bwrwirokno last o hinkhe wak musuk tok pharam kahai khe je songui phalchio hotel o hinkhe nainailaiyano o kahini no. Nora hinui bwrwi khoroksa bini boyfriend bai bo picnic location naiui thangui tongo tamoni bagui hinkhe Nora bini boyfriend bai kisa pano bosor kaisa moto phone kok saya na call message tabuk tehe ma laimani bagui kunui khe thangsakhai tongnani hinui tebo hamjakma bariyono hinui o Nora oro bono ready khlaio o trip no. Nora hinkhe lama o no lefting khainani muchungjakha bini boyfriend saka lang nung lefting khaina hinkhe bolongo no khlai di o bolongo yango pahar o khe phainai kwrwi hinui haifano Nora khaina muchungjaya kaisa guest station tai hotel o phano bwthak di hinui hinkhe Nora ni boyfriend bini gokha unni kaisa guest station o bwthaka hinkhe Nora belai kwcham jaga hinui kirijagui bisingo habya kwrwi fatar o nogo ukologo se khainani bagui thangui tongo thangkhe bo kaisa purse klaijak mankha ah purse o belai kheno rang tongo bo rang rok kwbang nugui haifano berai kaiha je borok klaijago botai se nafaina haino hinui aro berai kaiha hankhe chwng bono kiphilwi phaima nukhaino last o nukha hakchal o khaiui bolongo kongkal berajak. Hinkhe ah kongkal sabo ah kongkal ni da Nora ba pass bag mankhana nainailaiyano kahini no. Nora lefting khaibai khe gari o kawui thangkha thangte borok khoroksa bwrwi no lama o bwchajak nukha Nora nongkhorwi swngkha ah bwrwi no tamo problem kundang hinui Nora swngkha no ah bwrwi bono saka aare nung tamsa ri bara kanchu o chwla saboni dara da tei nini boyfriend da nini boyfriend hinkhe tamoni yasio ring rok kwrwisa hinui Nora ni swngkhe no Nora jolijagui saka ang jesa pani kanano nung tamo wngjakha swkrui Nora jolijagui saka no bwrwijak saka anglai nono risini himya nungsi gari ni nongkhorwi ang bai kok safaio hinui bwrwijak saka no Nora jolijagui thangkha tei bini boyfriend chahil no saka omo hai borok ni bagui no chwng help khlaina fano mayangui thango oboino borok rok asai help khaya borok rok no hinui hingke borok kaisa hotel o habui khe kaisa burger order khaikha ah burger no borok chakhakhai no dili mangso chai tongmani abo hai ma tongliya oino mangso hai ma tongkha tei borok chwbui chwngkha mo tamo mangso hinui gai chwla khoroksa hachal ni tongtwtwi Nora no mamang naisingui tongo ekdom. Hinkhe borok chabaiui ah jaga ni bwchawi thangkha no Nora no chwla khoroksa fatjagui bwthagui saka nung o jaga ni thangdi obo nongni jaga ya nongni jaga hinui slamjak ya hinkhe nini bagui chaya ang nai hinui aswk sawui no chahil bini bwrwi no gari o daui thanglaikha Nora no. Nora lama o okongno mang uansukgui thangchio tamoni bagui already aro khorokni tei borok tongo bono khai tamo saya chwngno khai tangui sa hinui uansugui thangkha hinkhe borok thangte borok payment khaima jaga o ah jaga o ah chwla no chwngkha kaisa hotel thuna jaga dama no yango hinui swngkha no ah bo payment ah hotel malik sao oro tukuno kwrwi kaisa cabin hinui chwla khoroksa tongo bini nogo norok thoi mano aro thangdi hinui hingkhe Nora kirijakmani tamo jakni hai ah cabin ponjada o hotel malik ni gosti rok dang tongkha boka haida wng tongkha o hotel malik kok sama rok tamjani hai ma tongo ang kisa bono chajakya bono hinui saka. Chahil saka bono omo gram ni borok rok mo haikhe kok sao nangkhe tangjak de ang tongo nini logi hinui chahil saka no borok ah cabin ni nog bwskang sogui no gari kwbangma nugui Nora teisa aram nangjakha gari rok no nugui ah nog bising habkwkhai no ekdom leta peta nog cab no phano nogo borok nugya hingkhe borok hello sabjak tong cab to tong hinui thangkha no waisa no bwskango borok nugkha bo bini sagno cabin hinui ko sio angno cabin hinui o nogo ang saichung tongmani bagui poriskar khlaimaya haifano nog kaisa room rwanu hinui o cabin borok no twlangui thangkha khai no bo saka ekdom poriskar wngya phano.
jaga khai tongthotok se hine bongno sawui nai room o kon mote khai dawui rikha borok no hingke room o dai rikha khai no nora jolijak kha thangchi dita tei tamo borok bai bwchai kok sa hinui hingke cabin jolijagui nai thangkha hingke borok asuk kaino thula kha gari chalokmani asuk lama korokma gari chalokmani bagui borok khoroi no lengjagui thulaikha thugakhai no bongni bisina tola o chwla khoroksa no mas thubui bwchai haiui borok khorok no inject khaiui lengrui khika hungaikhe no nora wanajak kha ang borok o chopjak tongkha hinui nai hello hello hinui siri khogoi nai kaisa pathor manui bo pathor bai no tala no bokhokna naikha bokhokjakya jora khaino chwla khoroksa mas thubui phaiui nora no tui saka lukhlai rwkha khai no nora ekdom lengui thangjago lengui thangkhai no nora no kaisa jaga o yakung yak khawui nai bo sisamani bini yakung yak khajak bwrui khoroksa phaiui bini private part o tamo jani cement dawui rwkha bo saisi malikya hingke lengui sijakhaino bono tesa yakung yak khengui pinjiri o no dawui nai twlangui thangkha bo nukha omo animal tawan singmani amtwui chaya jaga o je chwng bulungui sokpaikha namung borok bahan chana singmani hinui nai bo belai kheno uansukgui kabui thangkha hingke lama o no bo nukha bwrui khoroksa ni bahan no kotra kotra khe rawui tongo bo belai kheno kirijak suka abono nukgui nukha hingke bono kaisa piringi o se chopbui sirijak nora no kaisa jaga o chobui kwlangui thangkha nora no sai maliya bo jaga o sopaijakha hinui hingke tawani borok rok ekdom kirima sijak borok bahan no chao bo tei borok ni bahan no supply khlai o omo haino tawani borok rok borok ekdom borok chanai bahan hingke obo hingke chwla rok no toromani jaga jaga no chahil tei aro no borok no mangso kotra kotra khai tanmani skin no berajak belai mwnamjaga chahil belai kheno wanajak suka omo borok sokpaikha ekdom bo uansukha afuru nora ni kok khwnawui thangkha hingka khe tabuk mwtui singma nangla khamo hinui obo bo uansuk tongkha tei bo bini bwskang ni borok no chwla masa kok sanani bagui naikha chwng bo borok hinui kebo bini kok no utur rwnai kwrui ekdom bo kirijagui wanajak suka ekdom jora o khaino chwla rok haiui nai bongni chwla masa no bokhorok bwtharui naiui twlangui thangkha chwla khoroksa mas thubui ri kosom chumjak haima nukha o chwla no o jaga ni head leader bono o mangso no jaga jaga thangui supply khlai o hingke bono o jaga ni head leader bo tini oro sokpaimani hingke joto ni payment no salary rwnani bagui oro sokpaikha hingke bo jotono no mas ni salary rwui tongo hingke cabin bai bo malaikha cabin belai kheno wanajak o maso tamni asuk rang kom phaikha sini hinui nai cabin belai kheno jolijagui saka hingke bo mas leader no bo twlangui thangkha kitchen room o jotono saka tini 80 jona ni mamui ready khaina nango part part dodi hinui 80 jona hinui khwnawui norok bo wanajak khana cabin ni thani o call haima bo nukha call haikhe nia call o saka ang tini thangchinai hinui nai cabin belai kheno wanajakha call o tamo kok sawui bo asuk wanajakha nog naichungui o kahini no hingke cabin wanajagui nai jagani head leader no saka bwrui rok ni mangso se borok belai thokjak po bwrui rok ni mangso no chwng ready ma khainai hinui nai hingke bo bwrui rok ni jaga o thangui nai bwrui khoroksa bwsajak belai kheno bwsa cherai cup tongma nuga cherai no pwtak pwtak khe bui bwtharkhika bwrui ni bina ma belai kheno kabui tei kubuk kubuk mora rok no thui kaham thwigwlak mo haikhe ani bwsa no bwtharmani hinui nai yang cabin chungma kutuk suka jora o khai yang andrew sokpaikha andrew hingke kebo yak hotel malik bono bwrui rok no borok rok no oro papathogui honai hingke bo bwrui khoroksa no jobojosti khainani nai o bwrui jolijagui nai mwkhango khwk tui sarui nai yang o andrew bwrui no bohogo chakur surui bwtharkhika jora khe yang cabin ni phone call haikhe chwla khoroksa call khaisaka tini ani kalbari ekdom disturb ongka thangkha mangso o bua klaijak manui nai hingke yang cabin maap sankha ehe next time hingke free order rok hochilai maap khlai risidi hinui yang o cabin saka no bini thani chwla khoroksa thangkha abo saka andrew haiui nai bwrui khoroksa no bwtharkhika hinui nai
Jora khan yang nora bwrwi no bo swng tongkha no tam khlai borok hinui wngkha bwrwi saka ano bar bar no gwnang khaiui nai ano ekdom ses khaikhe ka tabukha ang thwinani lama o siming si hinui nora saka ang oroni khari de thangmano hinui ngani ang ta khadi swngno joto no borok bwthar khipai nai mo haino khana naikha khe. Nora phungai belai khe uanajak kha bo phungai asuk tongfru bwrwi khoroksano chiri khogui tongo nukha bwrwi no bo nasikai no bo saka tasirik di tei bwsui no buwano hinui bwrwi khai jeans bwrwi bo kwtal no tui haijago jaga o bo kunu saimaya belai kirijak kabui tongo yang ko andrew no romui tubu kha andrew no himo hingka tamoni bagui tongmangsa bwrwi rok no bwthar tong mangso kwcham khe bo si swngmal order si supply khaimaya hinui kutuk soka nini punishment obono wngnai jaga ni chwla bwrwi rok joto no nwng je chopjak tongnai rok no maisa rwdi hinui bono saka no bo chacharia aro si khiklai kwlangui khárui thangkha tei cabin o thangui sai kha ang joto no maisari kai hibaikha hinui hingke yang o bwrwi no swng nukha o bwrwi no belai kheno ekdom bwtharwi nai mangso tukra tukra khai thangkha bo nora obono joto no nugui tongo belai uanajak suka bo aro achukgui tongkha no nora bini gate bwskango borok phaima hai nugui bo kuna o kirijagui achukgui khangkhe no bo khulukma nukha no yang o bini boyfriend je sahil bo belai kheno hamjak suka hingke borok khorok ni khárui thanglaikhai khárui thangkha no kaisa truck tola o kha achukgui tongoi kha truck no start rwna naikha yang nora start si wngya hingke borok khárui thangkhai no kaisa church nogo habui kha church nogo bo jisu ni photo o animal kaisa aro bo mash thepai rijak hingke aro uansukha borok animal no se puja khai o jisu no ya. Chwla khoroksa bo aro church nogo phaio hingke bo nora songo kisa nukma hai wngui naising naimani nora songpatjago huijaka haifano bo church nok ni bell no togui rwkha hingke town ni borok rok jotono saimanka jebo khoroksa khárui thangnani naikha hinui borok kharkha no yang o sahil kaisa tribe o bini yakung kwchak kha aro kwchak khai no nora abono free khainani bagui chesta khaisukha hingke nora no bo saka nong oroni thangui paisidi nong borok bai manjaknai ang tei banchiliya nong khar sidi hinui nora no saka no nora khárui thangkha no bo pinjiri chopjago bo thangkha aroni thangkha hingka no bo kaisa gari start rwui nai gari start nakha gari no start khai gari ni ukuluk ukuluk jotono kharpaikha tei gari no borok bwthangna naisukha hingke nora bo jora o bini gari off wngui rwkha haifano bo chalak khaiui fat fat khaiui thangkha no bo jaga o pinjiri o chopjak jaga jeans kwtal bwrwi no twlangui thangkha kaisa bus o thangkha no borok belai kheno kuchi wngkha jeans bo kunufano kok saya ukuluk naising naimani town ni borok rok joto se gari o achukjak hingke uanajak suka last o hingke chwng nukha borok khoroknwui no bwtharwi nai bongni mangso no fry khaiui town ni borok rok borok khoroknwui ni mangso no jotono bagui chai khilaikha hingke mo belai kheno kirima sisa noro obo kahini no chajak tongkha hingke please khe ani channel no like khai di tei comment khai di subscribe bo khai rwdi mo hai video nainani muchungkha hingke comment khaiui sadi tei bo kwtal kwtal video tubui tongo.